Wala na, konti na lang yung nandito guys. Sira na. Na-over na. Meron, konti na lang. Ito, meron naman mga bagong sibol, bunga. Ito din guys, tatanim natin, dalandan. Hindi pa natin ipesto. Pero dalandan yan guys. Yan, dalandan yan. Pati ito, dalandan din to. After ilang taon, maanohan yan. Papakinabangan yan. Sabihin natin kung ilan lang. Asya na ini. Sige la. Basta may ada. Yun no. Yan. Ikot-ikot, ikot-ikot. Yun. Kahit paano, meron pa rin. Okay na. Hindi na masama.